balik HP lama tu lah kamu. Iya. Tahu bohong. Apa? Iya, kalau buka langsung halo dia. Ah, iPhone. Iya. Apa iPhone? HP ikut kena. Oh. HP ustaz, HP ustaz itu. HP ustaz. Tahu bohong. Dari itu tadi bohong, siapa sih? Ya, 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 diangkat. Nah, mereka untuk apa? Dia tu ada pengaturannya, dia tu sebenarnya. Ya, pengaturannya, ya. Tenang. Kalau itu kan bayar lagi, emang tantangan konter kan. Berubah pengaturannya. Iya. Oh. Yang HP yang lipat itu? Yang lipat itu. Ya, HP lama. Oh, iya, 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 HP Nokia lama, eh. Nokia bukan? Samsung, eh. Tipis itu. Bagus itu. Apa pakai dia tu? Dia kan langsung. Tidak, mama bae. Makenyo. Oh, ikone urung FB laju ibu. Handphone-handphone bae. Kan kartu. Oh. Kami, nomor kami ini mati. Nomor kami 0853 dak jadi telepon, bisa di WA be. Bisa dak diurus ya? Tidak, di Telkomsel aktif ke ya? Maksudnya diaktif lagi maksudnya. Sayangnya kau banyak di situ wong galak nelpon dari mana, dari mana. Sayang, lama-lama. Oh. Nak kami uruslah kemarin ni. Nak gerai-gerai itu ya, nak ke gerai itu ya, pakai itu kartu vaksin itu. Yang gerai pusat. Iya. Mana? Di ruko, di toko, di ruko. Toko itu yang besar. Masuk situ. Kemarin kan ngurus mama di HP kan hilang. Hubungi 92 tu nah. Heeh. Oh. Aduh. Heeh. Jadi nak kami urus ke ini, kata orang tu di sini dulu tu, di Suka kan. Heeh. Iya, yang Safa tidak lagi di sini. Telkomsel bukan? Iyo. Ngurusnya di mana? Dempo apa Jalan Merdeka? Ngurus. Bisa. Ngurus itu kan bisa bawa KTP sama nomor ini, nomor ini ya, gitu, beli nomor baru, tapi nomor itu lah. Oh, cak itu. Iya, iya, tuh. Cak bapak dulu kan nomor apa, cak? Oh, tidak, masih bisa dak? Sudah lama. Sudah lama. Bisa. Oh, iya. Waktu registrasi nama siapa? Hah? Nama siapa? Registrasi. Bisa dia tu. Tapi dia ni KTP-nyo. KTP-nyo belum diurus. Kakak. Ya, kakak ada, kakak. So, eh? Nomor baru tapi kartu. Yang kartu baru kan? Oh, kartu baru, eh. Oh, iya, jadilah, gitu. Kapan waktu nak diurus samo nak ngembek ini, nah, kami ni kan, apa, surat motor itu, BPKB motor tu ngembek samo kami lah, lunas lah, lunas lah lamo lah, nak setengah tahun. Di apo, di leasing. Nak kami mbek. Kami samo seperti ya, takut kami. Kami pengantin, ada, ada. Aku ibu be lama ya. Dak ribet aku. Itu nah, kakaknyo masih lagi di motor. Nak ngurus itu dah. Tadi bulan kemarin kalau masih kami putus asanya nih, Pak, kalau sudah lama kan dak pacak lagi. Nah, cak itu nah, wong banyak ngomong. Ah, sudah lah. Perusahaan makan bapak tu. Oh, olahraga ya. Tapi pegawainya kamu olahraga ya. Makanya punya ini. Sudah makan di sini. Kalau bapak diet, 50 kan? Kalau bapak diet, 50. Enggak lah. Cuma dia ni untuk makan gagal. Oh. Nampak-nampak. Jadi. Oh. Suai Cak sapi. Besarnya tu. Ya. Lah sudah ni nangis. Bang, wong yang sanggup masuk. Oh, sampai belakang situ.